Anda i yettili Yillu? Nettwali-t mi ara yeɣli yiṭij. Nettḥulfu i lɛaḍima-s ɣef uqeccac idurar. Neẓra belli yeqqim ɣef lɛerc-is deg yigenwan. Lameɛna mačči deg imukan-agi kan i yella. Daɣen yettili deg ufurnu n tmes, deg uɛebbuḍ n lḥut, akked tesraft n yizmawen, di lḥebs, di tbuciṭant. Yettili di tlemmast n ṭṭlam iǧehden, di telqayt n layas. Yettili ula di tɣezzant ili n lmut. Anda ara naf Yillu? Ad t-naf anda akken i t-neḥwaǧ mliḥ.